Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvng nvng cing we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 12 tut 35 ciq kèní 38 ciq vdòng taq kèní íe. Pv́n vshvt cà we dvzø̀mshú. Namaq juq taq juqnv́m ènv́mshìnøng nø svmi gwìn gø dèciqshìnøng. Shvmì svzø̀ng bóy kèní vtv́ng rà we angkàngpè svng cà we vshuq dø ang tuq rà nø bv́ngkà koqò ke ang svng chàng tánà lúnlv́m dègǿshìnøng. Angkàngpè tuq rà kvt pv́n vshvt nø cà dáò we svng yv̀ng bǿò nìnø vshuq we rìí nø ìshøt ìgv̀n lú nò we. Ngàí jø̀ngjǿng v̄lvt nìni angkàng wepèí nø ang vshuqrì svng v́mpà v́mlv́m rúng dvzá rò dá ngí ang nø juqnv́m nv́mshì nø angmaq svng a ngí ni dvzømvt nò we. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shøn mvyøng we taq nøngmaq cúnshai we rvtøq taq nøngmaq dì we tvrà vrv̀m shvdiqshì ràe. Nøngmaq kà shø̀n ì we dvng vrv̀m taq shvdiqshì ràe. Nøngmaq v́m aqì we taq gø shvdiqshì ràe. Nøngmaqò pvlàcè dvng taq gø vsvng í dvløt rà we svng vyáshì taq sórí cúnshì ràe. Nøngmaq cúnshàì we lvpat taq nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n cv̀ncv̀n shéshé a lì nø tuq daq we chv́ngkàngpè Yesu svng cipshì nø vtō ràe. Luka 12 tut 35 ciq taq shǿn mvyǿ we nø namaq juqnv́m ènv́mshìnøng nø svmi gwìn gø dèciqshìnøng. Yajø̀m ciq taq shǿn mvyǿ we nø nøngmaqò pvlàcè dvng nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n dvng dvgǿshìlv́m vring we íe. Nøngmaq cúnshàì we lvpat taq rvcv́ng cèrì dvpvt vdè nvng tiqdø vl rì dvpvt gálòng zí lúnlv́m dvpvt dvzaqshàí wvng nø vring yønge. Shvngbe svng oqà. Rvmnvng cèrì íe ètàò we yagv̀m zaywà cè gvzà vnvpme nà lvpat tvrà rì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zaywà cè nà yoshì rà. Rvmnvng cèrì íe ètànønge yagv̀m zaywà cè gvzà ngvre nà lvpat jàrì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zaywà cè nà yoshì rà. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zaywà cè íe. Bónà yoshì rà nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagv̀m zaywà cè í zí lúne. Rvmnvng cèrì íe ètàò we yagv̀m zaywà cè gvzà vnvpme nà lvpat tvrà rì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zaywà cè nà yoshì rà. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zaywà cè íe. Bónà yoshì rà nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagv̀m zaywà cè í zí lúne. Lishì dv̀njà rà nøt taq èyor tø yagv̀m zaywà cè nà yoshì. Nø shø̀mlv́m rì nø jòlv́m rì gø nvp we tvrà gø dvgv̀m zay wángcè íe. Bónà yoshì rá nà lvpat dòng taq nv̀r we dø̀ngjá dvgv̀m zay wángcè íe. Nø shø̀mlv́m rì nø jòlv́m rì gø nvp we tvrà gø dvgv̀m zay wángcè íe. Bónà yoshì rá nà lvpat dòng taq nv̀r we dø̀ngjá dvgv̀m zay wángcè íe zí lúne. Dvgv̀m zay wángcè íe zí lúne. Dvgv̀m zay wángcè nø Yesu íe. Artø̀ taq nø døngku dvngnvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá, dèni taq nø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøngò wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyønge. Mòngzø̀r ngùrngùr we døngku tiqlùng vrv̄nglv́m rvt, paqzí zi we kàru bukrì taq dv́nkà døng we nvng cing we tiqhvncè gø màba màru nìnø kø̀mzøp we kàru buk wa nø shǿn màshvla. Dv́nkà dønge wa lòng nø nà tiqdv́r vsvng, nà èshúngshì we vsvng rì nvng kadvgvp gø shúngnøt vzø̀m vzvp we taq gvzà kùngà vl we tiqlùng íe. Nà taq gø nà léshì we ang dvngdvng dv́ng vl ni, í we dv́nkà døng we vsvng tiq gø leq èí nìnø vsvng luksuk svng vzø̀m vzvp we taq shvla we vjú lúnlv́m vl pà dø nà svng dv́nkà døng we vsvng wa nø èyv̀ng lunge. Vrá í we nà nø dv́nkà mèdøng we vsvng èí kvt nø nà tiqchø̀m vsvng rì nvng shvnvng vl we chø̀m gurhøm vsvng rìí gø nàí èshø̀n kà rì svng pà tiq mvlv́n lúngò. Ang dvngdvng taq dv́nkà mèdøng yv̀ngì we rvtø̀ rì nà taq gø dv́ng vl ni, ang dvngdvng wa we taq nà èshø̀n èkv́mshì dv́ngí nà náò we mví ni chv̀n vnvn tiqpv̀npv̀n bung lung rvt wá mèlúnnò rì svng wàe. Dv́nkà mèdøng we nø tiqkvt kvtcè wa ínìgø rvtø̀ vrv̀m ang boqboq ni èí lùng nø mv̀ngkvng gvbà í lùnge. Wervt dv́nkà døng we vsvng ílv́m dvpvt nà ngàí gø vkyvknge. Awa døcè nàjòrshì we kàrì svng gø cv́n dvdøngshìlv́m vkyvknge. Kà shvdon ngà nvpni taq fúng tv́nshì daknge èwani ang jøng tv́nshì laq lunnò. Nøngmaq nø awa dø vjòshì nø dv́nkàrì zísháìe. Welòng í ang svng nøt shvbyolv́m rvt awa døcè shø̀nì we íe. Í we angmaq svng nøt shvbyo mvyǿ we nà nøt nø èdv́nshì kà mèdøng kvtkèní nø vshø̀ng ív̄me. Wervt nø tiqdv́r vsvng kaq vdèí wá aq mvlúnna we bv̀nlì rì svng awawa dø nàjòrshì nø shǿn mvdá. Kà mèdøng we nø tiqdv́r vsvng kaq mènàpǿò we nvng vbúnge. Wervt nø tiqdv́r vsvng í gø nà svng kv́mv̄m we màvl lúng. Dv́nkà wa we nø awa dø zishì mvdá. Èzishìshaq dv́nkà shèdøngò we nø tiqdv́r vsvng kaq èshúngshì we nvng vzø̀m vzvp we taq mème vhv́ng vlúnlv́m dø wá lúnshìlv́m tiqpv̀n íe. Wedø í rvt nø bǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq gǿ vrv̀m gø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøng lúnlv́m høq dvzaqshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá. Rvtø̀ angni rì nø tìni mèpvng tìni vlíng mvnshì. Pvlacè bv̀nlì taq pàdì hvn gø màdvzømshì shà. Tvn mèpvng angni nø bv̀n shvring we lúnlv́m íe. Wervt nøngmaq shvngbe ang bv̀nlì taq màzøm màjálv́m rvt nvlv́m we nø ni Gvray ang bv̀nlì rì wàí. Gvray bv̀nlì rì taq shòshòwà dvzøm dvzaqshàí. Rvgaq lì gurtòng taq rvgaq ò gvlòng wàshàí. Tiqnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt so bungì. Mvnò mvkvng zvng zazerì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshvngì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshòwà dvzøm dvzaqshàí. Rvgaq lì gurtòng taq rvgaq ò gvlòng wàshàí. Tiqnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt so bungì. Mvnò mvkvng zvng zazerì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshvngì. Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshvngì. Akvt nø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrà pø̀í we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø nøng vrv̀m rv̀ngtúng rvtø̀ Budao rvgaq taqø shélang lá we vsvng luq we dang tiqdongcè dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Pø̀í we nvmchvng maq nv̀mlv́mshìlv́m rvt léshì we angdè rvgaq taq lúnshì we shélang Gvchìn bìne Budao rvgaqò shí gwit zø̀ng lòng nø svmi gvzà gwa we mvrvp yv́ng kèní vsar mvkvmshì høqshaq zø̀ng we íe. Angni tiqniò bv̀nlì rì vdv́ng we rvtø̀ dørø̀m 3 nayi kèní mvrìng zì rvgaq v̄l móngzøng cèrì nø dapmí tiqlùng, bòrì tiqdùng, tìbung, gok, svga tvplv́m hang vwáshaq í we tvplv́m pv̀n nvng angwà lv́ng vdu we shv̀mdvrèrì dvgǿshì nø shélang tvplv́m dvpvt tìwàng rì kaq svng di we íe. Nøng vrv̀m September shvlá beralap kèní December shvlá høq chø̀myo guchàng shaqré màrvwìng shélang tvplv́m búng we íe. Mvrìng vsvng rì taqkèní shélang svng mvngà kv̀ntì taq zv́ngvm nø køtnvm we mvzàng cìtù dv́rvm we zóí svngvm nø lá ngò we íe. Vleá mì we pungwà nǿng vdùng shélang svng angdè rvgaq taqø kvn dvpvt wa lá ngò we ínìgø yanǿng la taq nø ang dvpǿ vl lú ngì rvt wulaq ku láò weí tvpmvm we vtúng ku vlíng vpo lú ngì we íe. Rv̀ngtúng zǿngnì rvtø̀ November shvlá nvng December shvlá tvmù bv̀nlì vdv́ng bø bv̀nlì rì cv̀m we rvtø̀ mìwàrìò shélang wv̄nshì we dang nvng myuq gvbàrì taqkèní wulaq bv̀nlì angkàng rì mvrìng rvgaq svng shélang wv̄nshìlv́m rvt di we íe. Vkvt dø mèwàrì nøt lúm we shélang nø dørø̀m 3 nayi kèní 4 nayi rvtø̀ 1 nayi vdùng vlang we í rvt we rvtø̀ taq láò nø tiqyaq taq vmcøt gok tiq gok kèní vní vshø̀m gok jv́n høq tǿ lú nò we íe. Cv́m vtvng nø tiq gok lúnshì we íe. Tiq gok svng ang dvpǿ nø 1000 lap kèní 10000 lap høq zíòe. Shélang wa we nø vkatshì we rv̀ngtúng nvng mvyùmè shvlá taq nø zǿmwàng yv́ng vl we í nø rv̀ngtúng tùngra dvgvp nø rv̀ngtúng nv̀mlǿmshì we í tìwàng shvnvng svng vcéshì we íe. Angmaq nø tìwàng shvnvng lóngrìò lv̀mpv̀ng yv́ngø vl nø ang nø vsvng wv̄lnøl kup mvlim wa vl nø angshø̀ng tiqpv̀n dor we vlang we anggocè tiqpv̀n íe. Shélang vlang we rvtø̀ dørø̀m nv̀m vlelv́m dv́nshì dvgvp tvplv́m pv̀n vwáshaq í we tvphvngí vdip mò nø taq mò we íe. Vyv́ng rvtø̀ nvng yaqdø̀ng rvtø̀ taq nø lóngrì poò nø taq mòe. Angmaq vl we lóngrì svng vtìí vpaq mò nø gø taq mò we íe. Shélàngrì nø lóngrì kèní búng weí tìnilap svng vlang nø shélàng tvprì í nø we tìnilap taq dvbàcèrì wàò nø tìnilap vdu we dvbàrì taq tv́mshì sórí tvplv́m pv̀nrì taqkèní dvgǿshì nø taq mò we íe. Werì shélàng nø tìni kaq svng tiqdvshaqí vlang dvgvp tvplv́m ká mò we tvppv̀nrì taq vdip nø vjara dvgvp tǿò we íe wa nø shø̀ nò we íe. Vtìshaq vl we shvrà yv́ng dvbàcèrì wàò nø plastik ká mò nø taq mìe. Tìshaq zaq we shvrà yv́ng tvplv́m gvzà yùr padø téwa lúnshìe. Dvtø̀ vrv̀m vtì gokí tìbung taqkèní plastik vgvngshaq lòng svng dvshaqā ràe. Vtìshaq kvt wa lv̀mpvng kaq vjae mø̀í nìnø plastik taq vcaq we íe. Ang nø tìshaq kvt wa vlang màshvla we dvjà v̄le wa nø tvpmv̄mrì kèní vkvt dø shø̀ nò we íe. Shélàng tvp we taq vyáshì nø tvp ràe. Ang cìtìí nø ang dèò ne svng nàpvp bø nìnø nezøq sháòe. Shélàng nø mvdø̀ng mvliq tì nvng tìwàng tìcèrìò lóngrì taq mvdø̀ng yv́ng lúnshì we íe. We shélàngrì svng Mìwà múng kèní mvdø̀ng wa nò nø Budao kèní Mvjina myuq Mandale myuq kèní Mìwà múngdàng kaq svng mòdòí toqòe wa nø shélàng wv̄nshì we mvrìng vsvng tiq pè taqkèní vkvt dø shø̀ nòe. Dènǿng taq nø shélàng ang dvpǿ nø tiqgok svng 10000 lap kèní 12000 lap høq dvpǿ lúnshì nø tiqjwe svng 100,000 ján lúnshì bǿì we íe. Budao rvgaq kèní shélàng svng na mò we nø 2019 nǿng kèní pv́ngshì lúngì nø 2020 nǿng vdùng tiqgok svng 6000 lap wa vl we íe. Budao rvgaq taq nø shélàng cv̀mpv̀n nvng tepv̀n wa nø vní pv̀n v̄le. Cv̀mpv̀n wa ang dvpǿ vl we íe. We shélàng kaq svng Mìwàrìí nø kvn køtnv́mlv́m taq ang shø̀ngdollv́m dvpvt lá ngò we mvdv̀m bìbú cìbú zìwàò we taq lá ngò we svng gø shá lúnshìe. Móngdàn dvjà màshvla we ínìgø dènǿng nø shélàng ang dvpǿ v̄le. Inìgø mvrìng nvng vcār we tìwàng tìcèrì kaq svng lá nø dìlv́m rvt múng lvmàng ang dvjàrì rvt dí màlún bǿì wa nø mvrìng vsvng rì taqkèní vkvt dø shø̀n we svng shá lúnshìe. Vkvt dø ang dvpǿ mvme lúnshì nìgø shélàng nø November shvlá nvng December shvlá høq wa taq mò nø ang rvtø̀ tiqdungcèò bv̀nlì wa í rvt mvrìng vsvng rì dø̀ngku tvmu bv̀nlì dvpvt gùng we wulaq tvmu bv̀nlì nø mø̀í wa nø shø̀ nò we íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vràmí gvray mòngzvrùng vtòshì liq lunnøng shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Gvray shvngøt vdòng taq nøngmaq tiqnøt shvrashà, màrá màrá mvshv̀m rvweng laq màvl. Tiqchø̀m tiqmø̀ng svng tuqlv́m rì, vrv̀m vrá Gvray shvngøt í vsvng mì. Vsvng cv́nshì shvla we, laqya shvla dvtani, vdè rá Gvray dvgùng laq mvyøng. Vdè shø̀n ní kàrí, wàí bv̀nlì shvngbe taq, Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Kristu ang wa vdòng taq tiq pè tiq mè wa íshà, nà ngà wa we mvshv̀m rá we laq màvl. Bvtnà rá mì we rvtø̀ taq tiq ngøt tiq mò Gvray bv̀nlì taq dvzaqshàì. Vsvng cv́ngshì shvlá we laq yà shvlá dvtaq nì vdè rá Gvray dvgùng laq mvyùng. Vdè shø̀n nì kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì. Gvray shø̀n vdòng taq nøngmaq tiq nøt shvráshà, màrá màrá mvshv̀m rá we laq màvl. Tiqchø̀m tiq mòng svng tuq lv́m rì vrv̀m vrá Gvray shø̀n nøt í vsvng nì. Vsvng cv́nshì shvlá we laq yà shvlá dvtaq nì vdè rá Gvray dvgùng laq mvyùng. Vdè shø̀n nì kàrí wa we bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì. Kristu ang mò vdòng taq tiq pè tiq mè wa íshà, nà ngà wa we mvshv̀m rá we laq màvl. Bvtnà rá mì we rvtø̀ taq tiq nøt tiq mòng Gvray bv̀nlì taq dvzømshàì. Vsvng cv́nshì shvlá we laq yà shvlá dvtaq nì vdè rá Gvray dvgùng laq mvyùng. Vdè shø̀n nì kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì. Vsvng cv́nshì shvlá we laq yà shvlá dvtaq nì vdè rá Gvray dvgùng laq mvyùng. Vdè shø̀n nì kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì. Vdè shø̀n nì kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì. Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì.